Читіген музыка паза драма театры амды аал аймахтарҷа гастрольлерін иртірерге алынҷа ойыннарны тимнепче. Анзы кӧнізінең культура тураларындағы сценаларнаң палғалыстығ. Я, піске килісче пасха-пасха сценаларда ойнирға. Казановкада мында иң кічіҷек сцена полар, наверное. Ну, піс андағ сценаларға прай спектакльлерді ал чӧр полбаспыс. Ну, миске тузын піс килісче ол спектакль пу сценаға. «Миске тузы» ойын хурма чылыныстығ пьеса чіли пазылып, аймах сидік сурығларны кӧдірче. Артисттер сағамғы тустағы кірліг хакас тілін кӱлкее тартып, кӧрігҷілерні посты улуғлирға кӱстепчелер. Мынаң пасха ойында пӱӱнгі чуртазыбыс чахсы кӧзілче. Пу ойында піс кӧзітчебіс прай кізілерні. Пістің аалдың чонның хайди чуртап парча, хайди пістің, ну, трассада, чолда ниме миске сат чӧрчелер, ниме, аймах пасха чиистер. Анаң ары піс, Фарид Загидуллин пас салған, піс аны хығырып алғанда, ну, киліскек пол парған піске. Ӧӧн матырлар Виктор Сагалаковнаң Каскар Чаптыков аалдағыларға садығ ит полчатхан устарын матлама кӧзіт пиргеннер. Пу ой нимес тоғыста олар хайдағ хыйға сағыстарны тӧрітчеткеннерін піліп аларға кемге дее хынығ полған. Чорых парчатхан матырлар тізең, тудыныстары хоостыра идінҷек табаннардаң пірдее халбин турғаннар. Анзы кӧрігҷілерге уғаа чағын полған. Мин чӧрбинчем, пӱӱн кил пардым. Килчелер, это, испин халчазың. Алды. Маң чоғыл алай. Прай ниме, хынығ нимелер, мында кӧзіт, мағат прай ипти. Пу кізілерге дее хынығ арах пілдік парды. Піс ары благодарим, что килгезер, прай мағат ниме, и сағынчам, чтоб почаще приезжали. Чон чыылыс парды, ниме, пістің килзелер, хынчалар кӧрерге, ну, пу халғанҷы чылларда кӧмес сағынчалар. А мының алнында кӧп арах чӧрҷеңнер. «Миске тузы» кӱлкістіг ойын аал аймахтардағы сценаларда Хакасияның аалларын хайраллап тилідер программа хоостыра турғызылча. Турчадаң аны пасха даа орыннардағы чуртағҷылар кӧр поларлар.